Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri. Bugün martnıñ altısı, salı künü. Yuqarı Rada komitetleriniñ sayısını azlaştırmaq. Bunı Ukraina Yuqarı Radasınıñ islâatı boyunca birinci teşebbüslerden biridir. Munasip qanun leyhaları kelecek afta baqılacaq, dep bildirdi Yuqarı Radanıñ reisi Andriy Parubiy. Bu adımlar parlamentniñ islâatları boyunca olğan tevsiyeler arasında edi. Olarnı Yuqarı Radanıñ ihtiyaclarına qıymet kesüv boyunca Avropa parlamentiniñ missiyasınıñ reberi Pet Koks seslendirgen edi. Diger talaplar arasında Yuqarı Radanıñ islâatı da tez ilerilemek kerektir. Parlament islâatınıñ implementatsiyasınıñ vaqıtta küçük adımlar mantığını qullanılacaqmız, bir qarar, bir qanun leyhası. Yaqın planlarımızda komitetlerniñ sayısı ve olarnıñ nazirliklerge köre nisbeti aqqında qanun leyhası. Yigirmiden ziyade komitetniñ olması lâzim. Ve ekinci qanun leyhası, parlamentniñ nevbetteki çağıruvında komitetlerni üleştirüv printsipi. The changes as regards parliamentary reform. Yuqarı Radanıñ faaliyeti ve işine ait bütün deñişüvler uzlaştırılğan ve komitetler ve fırqalarnıñ reberleri tarafından alğılışlanılğan edi. Olarnı bu bilgilerni parlamentniñ bütün azarlarında yetişmege çağıram, deñişüvlerniñ añlamı olsun dep. Rusiyege qarşı sanktsiyalarnı zayıflaştırmaq içün iç bir sebep yoq. Bunı Tışqı işler naziri Pavlo Klimkin ile körüşüvde fin zenaatdaşı Timo Soyni bildirdi. Ukraina suverenitetine destegini bildirdi ve Rusiyeni Donbassta Minsk añlaşmalarını yerine ketirmege çağırdı. Fin dostlarımız olacaq barıştırıcı ameliyatta printsipial sürette iştirak ete bile. Faqat, şimdi bunıñ Rusiye işğal etilgen territoriyalarda öz protektoratını qanunleştirmege, vaziyetni bozatırılmağa ve tuzaqlarnı qurmağa yardım etecek ameliyat degil de, aqiqiy barıştırıcı ameliyatnıñ olması Rusiyeden talap etmelimiz. Daimiy barışıqqa riayet etmek kerekligini qayd etemiz. Bizimce, Donbassta barıştırıqqa etmek içün tek bir yol bar, Minsk añlaşmanlarınıñ yerine ketirilmesi. Fikrimizce, Rusiye bu ziddiyetniñ al etilmesiniñ anahtarıdır. Separatistlerge öz tesirinden faydalanmaq kerektir. Biz, şu cümleden, Minsk añlaşmanlarınıñ yerine ketirilmegenine qadar sanktsiyalarnı zayıflaştırılmağa sebep olmağanını tüşünemiz. Avropa Birligi sabıq prezident Yanukoviç ve onıñ 12 safdaşına qarşı sanktsiyalarnı 2019 senesi martnıñ altısına qadar uzattı. Vesiqa Avropa Birliginiñ resmiy habercesine aşkâr etilgen. Cezalar cedveline qaçaq prezidentten ğayrı onıñ oğlu Aleksandr, sabıq baş nazir Mıkola Azarov ükümetiniñ azaları, em de sabıq baş prokuror Viktor Pşonka ve iş adamı Serğiy Kurçenko kire. Avropa Birligi territoriyasındaki esapları buzlattırılğan. Aynı vaqıtta sabıq adliye naziri Olena Lukaş ve iş adamı Serğiy Klüyevden sıñırlav qararları alınğan. Yanukoviçke ve meslekdaşlarına qarşı şahsiy cezalarnı Avropa Birligi ilk sefer 2014 senesi mart ayında kirsetken edi, üküm suistimalı ve devlet parasınıñ elge keçirilmesi içün. Rusiye işğal etilgen yarımadada qırımtatarlarnıñ aqları ile bağlı vaziyetniñ fenalaşması içün mesüliyetlidir, dep bildire Litvaniya prezidenti Dalâ Gribauskayte. Onıñ sözlerine köre, Kreml insan aqlarını qaba sürette boza, daimiy taqip, zorlama ruslaştıruv, matbuat ve diniy serbestlikniñ bozuluvı aqqında söz kete. Bunıñ aqqında Gribauskayte Vilnüste Qırımtatar Milliy Meclisi reisiniñ muavinleri Ahtem Çiygoz ve İlmi Umerov ile körüşüvi vaqtında bildirdi. Körüşüv Qırımnıñ Rusiye tarafından işğaliniñ dörtünci yıllığına bağışlanğan edi. Kreml nezaretinde çalışqan Aqmescitniñ Kıyiv rayon mahkemesi Hizb ut-Tahrir davasınıñ iştirakçileri Seyran Saliyev, Memet Belâlov ve Suleyman Asanovnıñ tevqifini iyünniñ doquzına qadar uzattı. Advokatlar ceza qararını deñiştirmege rica etken edi, amma mahkemeciler şefaat arizasını qabul etmedi. Bıltır oktâbr ayında Rusiye quvetçileri Bağçasaraynıñ altı sakinini tevqif etken edi. Olar Rusiyede yasaq etilgen Hizb ut-Tahrir teşkilâtınıñ azaları olğanında qabaatlana. Ukrain masalı üç D formatında. Yarın, martnıñ yedisinde, bütün Ukraina oynatuvında Hırsızlanğan şahzade, Ruslan ve Lüdmila ulu multfilmi çıqacaq. Animatsiya paytaht kinostudiyalarınıñ birinde Ukraina devlet kinosı yardımı ile yapıldı. Multfilmniñ büceti üç buçuq million dollardan ziyade edi. Paranıñ dörtten bir qısmı devlet bücetinden ayırılğan. Premyera arfesinde müellifler animatsiyanı nasıl etip yaratqanı aqqında tarif ete. Yañı ukrain multfilmni bizim mühbirimiz kördi. Ukrain Ruslan ve Lüdmilası böyledir. Animatorlar olarnıñ obrazları üzerinde bayağı çalıştı. Amma deyler ki, qaramanlarnıñ başqa olması da mümkün edi. Даже элементарный пример, да, вот. Adiy misal, Lüdmila ya da Ruslannıñ perçmeni alayıq. Yüzden ziyade versiyası bar edi. Örme saçnıñ böyle qalınlığı ya başqa bir saç örümi. Çizgili filmniñ er bir qısmı tafsilâtlı şekilde tüşünilgen edi, dey yaratıcıları. Olar aqiqatqa azamiy derecede yetmege istey edi. 300 insandan ibaret taqım beş yıl devamında animatsiya üzerinde çalıştı. İcadiy taqımnıñ ğayreti ile birinciden ikâyeni güzel añlatıp oldıq, çünki pek qıyın edi. Çoq kere teşkerip çıqqan edik. Çizdik, teşkerdik, resimlerni defalarca ğayrıdan yapa ve yaza edik, ikâyeniñ çalışıp başlağanına qadar. Qaramanlarnıñ seslerinde seyirci belli yırcı ve tele alıp barıcılarnı tanır. Мені пощастило взагалі вперше озвучувати Menim ukrain tilinde yañıdan seslendirilgen ilk filmni seslendirmege çastım bar edi. Qaç yıl evelsi olğanını hatırlamayım. Ve şimdi traktlar olğan vaqıtta, levhanıñ birinci parçalarını körgende, añladım, işte mına, balalar östi. Multfilm sevgi, dostluq, yahşılıq ve yamanlıq arasındaki küreş kibi mevzularnı aydınlata. Acayip süjet ve keskin aqıllı mizah em balalarğa, em ana-babalarına hoş kele. Мне мультик. Multikni ve yırlarnı pek begendim, pek güzel ediler. Я считаю, что это абсолютно фееричный. Menimce, tılsımlı bir multtir. Aileviy baquv içün balalarnen birlikte zevq aldım. Dinamikasını begendim. İlk saniyeden adamnı özüne çeke. Hırsızlanğan şahzade uzun 3D filmi halqara oynatuvğa da çıqacaq. Kösterüv aqqını tahminen 50 memleket endi satın alğan. Kelecek afta ukrain Ruslan ve Lüdmilasını İsrail ve Romaniya körecek. Tamara Kononenko, Ruslan Belozörov, UATV. Ukrain tennisçisi Elina Svitolina Nyu-Yorkta Tay-brek Tens turniriniñ çempionı oldı. Esas raqiplerini Venus Uilyams, Koko Van Deve ve Çjan Şuayni yeñdi. Turnir oyunları onğa qadar tay-brek şekilinde keçirildi. Yarışlarnıñ yarı finalında Svitolina Ven Veyni 10-0 ile yeñdi. Serena Uilyams ise Çjan Şuayğa yutturdı. Al etici körüşüvde Elina Çjan Şuayni 10-3 esabı ile yeñdi. Tay-brek Tens yarışında qazanğan ğalebesi içün Svitolina 250 biñ dollarnı elde etecek. Aktual haberler online içtimaiy ağlardaki saifelerimizde em de kanal saytında uatv.ua baqa bilesiñiz. Ürmetli seyirciler, bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni aytqanım kibi saytımızda köre bilesiñiz. UATV ile oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence.